10 parmağında 10 marifet derler ya. İşte onun da 10 parmağındaki 3 marifeti izleyeceğiz şimdi. Ünlülerin makyözü Suzan Kardeş mesleğini bırakacağı günü Magazin 8'e açıkladı. Oyuncu, makyöz ve şarkıcı Suzan Kardeş sanat yaşamını bırakacağı günü Magazin 8'e açıkladı. O gün biter benim için. Seneler koşuyor, gülüm ağlatıyor, birden ben aynaya, ömrümüz geçiyor. Suzan Kardeş yıllardır hem starlara makyaj yapıyor hem de Balkan ezgileriyle şarkılar söylüyor. Güvercin olsaydım, pencereyle konsaydım, pencerem çok yüksekte, yeryüzüne konsaydım. Hadi biz var. Zaten Balkan müziğinin kendi içinde bir ritmi var. Hüznü de var. Ama biz tabii ki Türkiye'de şarkı söylediğimiz için içinde Türk müziği olmadan olmaz. O yüzden de benimki biraz lezzetleniyor o zaman. Oy, Ramo, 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 sevgilim, Ramo, Ramo, güzelim, bizi kıskanıyorlar. Suzan Kardeş'in bu kadar işi arasında bir de oyunculuk yaptığını hatırlatalım sizlere. Aslında ayırt edemiyorum çünkü yani makyaj mesleğimdir beni buraya getiren. Hani o yüzden de o hayatımdan zaten çıkamaz hiçbir zaman. Hani artık yok Suzan sen bu işi yapamıyorsun, gözün görmüyor dediğim gün o gün biter benim için. Ama onun dışında zaten şarkı söylemek benim hayatıma çok geç giren bir şey oldu. Sezen Aksu'nun teşvikiyle, onun yaptığı ilk albümle oldu. Benim aklıma şarkıcı olmak gelmezdi ama iyi ki de oldu. Beni de başka kitlelerle, başka insanlarla, başka bir kapı açtı bana. O yüzden de şarkı söylemeyi çok çok seviyorum. Çok seviyorum. Seviyormuşum, içimde uyuyormuş, haberim yokmuş. Şimdi ondan keyif alıyorum ama yani makyaj hiçbir zaman bitmeyecek tabii. Makyaj onun için bir sanat. Birçok ünlü isimle çalışıyor. Peki en çok kiminle çalışmaktan hoşnut oluyor Suzan Kardeş? Ayrım yok, herkesi seviyorum. Çünkü işimi seviyorum. O yüzden de hani hele kişilere hiç bölemem. Çünkü biz bir de sinema işi yaptığımız için zaten hani bir ekip işidir o. O yüzden de orada hani kişi, şahıs bir şey biter. Hikaye vardır, hikayeyi yaparız biz. Suzan Kardeş Antalyalı tatilcilere bir konser verdi. Güzel çirkin.